Ассаламу Ӏалайкум. Тахана Нохчийчохь аьхкехьа гулам бу аьлла, цига кхайкхинера вайга. ТӀаккха хьалле шина маьждиг хьа а доьлча, рузба а деш, цига вовшахкхеташ ду, Дала мукъалахь. Цига дан новкъа арадойла, хӀокху хаза некъа царна вай охьадоьлхуш, охьадогӀуш, марта а долуш, бумтхуланна хьалабаьккхина чӀогӀа хаза некъ бу хӀара, хазахетархьама хьалаван мегар долуш. Оццул чӀогӀа хаза мохк бу вай. ТӀаккха хӀинца вай я бумтан гена довлий соьтан вай марта а гойтуш шуна. Кхуза бумтхуланна шера некъ бу-кх цига хьалабоьдуш, цхьа а препятствие йоцуш ала мегар долуш. Дукха чӀогӀа хаза паргӀат некъ бу хӀара, жима машенаш вайна хьалаоьхуш гуш. Иномаркаш, массо а кепара машенаш хьалаоьхуш. Дукха чӀогӀа хаза дон гулам хир бу-кх цигахь, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха кхидӀа некъа царна хаза-хаза дон меттиг а гойтуш, хьалавур ду-кх вай, рузба а деш цигахь, Дала мукъалахь. Нохчийн маттахь марта ду. Делан къинхетам шун ма-гарра, ма чӀогӀа хаза некъ бу кху тӀехь. Шух кхуш дӀасаваха, хӀора дийнахь йиш йолу даг. ХӀара некъ баьккхинчунна АллахӀ реза хуьлда. ВаллахӀи, хезарца цуьнца болу накъостий, иштта кхиболчара а чӀогӀа кхаъ хьийга кху тӀехь. Доккха хӀума дора вайн кху вайн некъ хилла. Кхуш некъ хир бу аьлла вайн дагахь а дацара хӀинца. Жима машенаш, Камри цхьацца хьалаоьхуш гуш ду вайн. ДогӀа деана ца хилчхьана, иштта малх хьаьжначу дийнахь Камри, Солярис, муьлхха жима машен хьала а ялур йолуш. Аьтту а, аьрру а, иштта хьалаьлла тӀулгӀи догӀу лаьмнаш долуш. ВаллахӀи, бакъонаш а туьйранахь санна хаза некъаш ду хӀорш, хаза меттигаш ю хӀорш. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد Шира маьждиг тӀедоьлхуш ду-кх вай. Дукха хьалха шира маьждиг ду хӀара, рузбан маьждиг литтан ду хӀара. ХӀинца керла тадина-кх хӀара. ХӀинца тахана шерик хала каро э вайн хӀара массара къуьш кхузахь дан, хӀокхунна дика дуьйцу хӀара меттигаш а. ТӀаккха хӀокху аьккхий охьабаханчеран тӀаьхьенах ву хӀара, хӀокхо вайн кху маьждигехь лаьцна, хӀокху меттехь лаьцна вистхуьлуш, йовзуьйтур ю-кх вайн хӀара меттигаш а. Шерик вистхилахь, довзуьйтахь. Тахана и маьждиг дина даьлла, и маьждиг юха меттахӀоттийна маьждиг ду, хьалха кхуза маьждиг хилла. ТӀаккха лайша ахтин йоккха меттиг ю. Кхуза яра вай лаьтташ дара Хьеги олуш юрт ю. ТӀаккха вай и юрт выбрать яр бахьана хӀун ду аьлча, и билгалъяьккхина. Яра иштта карти тӀе а мел юкъе ю. Малхбузера, къилбаседера, ша хьан тӀе ван маслаӀат атта долуш, иштта билгалъяьккхина, дайша цхьа общими усилиями, ах къийна яйта юртара нах хьалин маьждиг дера. ТӀаккха шира мел шира ду хӀара маьждиг, шуна хаьара? Вайна ховш долу хӀума, аса тхан деда, цунна хаьннар болчу нахе хаьттича, царна ховш хӀума дац, царна вайн я маьждиг дечу хенахь вайн билгалдаьлла хӀун ду хьуна аьлча, вайн карабелла цхьа кхера бу тӀулг. Оцу тӀе яздина йоза ду Ӏарбийн маттахь. ТӀаккха и Ӏарбийн маттахь оцунна гочдича, иза 901 году реставрация йина. Цу хенахь хӀун дина аьлча, кхунна хьалха бечу хенахь, царна тхов хилла окхунна. Цу хенахь шифр, хӀинца царна условия ма яций цу хенахь, поппар тхов бу хьабеш, цхьацца табеш. Иштта цу хенахь реставрация йина аьлла, и дата, иза билгалъяьлла вайн, тӀаккха реставрация вайн ма-харра, тӀаккха цхьа мел кӀезга 30, 50 шо хӀета хан еза-кх оцу реставрация йина маьждиган. Иштта дӀалаьрча, иштта мел кӀезга вайна ховчу барамехь 100, 200 шо хуьлу-кх, кхин сов цхьа хабар ца дийцахь, кхин сов ала хӀума дац, вайн билгалдаьлла иза ду-кх цо. ТӀаккха иштта кхуза Ӏобевллачу наха, церан потомкаш хьан ду-кх вай, цара иштта вовшах а кхетта, цхьа дина маьждиг ду. Делахь а кхечу наха а гӀо дина, цхьацца гӀуллакхара, дехьа-сехьа, маьждиг до аьлча, наха гӀо дой. Иштта цхьа массеран а больше массарна ахьа дика къахьегна кхузахь. Дела дӀахьегна. Иштта ду-кх вай. ЧӀогӀа самукъаделла хаза вовшахкхетта. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, шериф, Дела реза хуьлда. Шуна Дела реза хуьлда дахкарна, тӀаккха я болх лелабарна, тӀаккха я болх цхьа лелабочунна дика ма бовзий, цхьа волчунна атта хийтира. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. Уважаемые друзья, сегодня мы собрались все в самом прекрасном высокогорной части нашей родины Нохчийчоь. Это один из самых старых и древних наших тейпов. Тейп называется Лам-Аьккхи. Мы собрались на исторической родине Лам-Аьккхи. Снова же хочу, чтобы люди не путали. Лам-Аьккхи или акинцы не являются отдельным народом. Они являются стержнем чеченского народа. Сегодня мы собрались на исторической родине. Открытие мечети, которой последний раз звучал азан 78 лет тому назад. Поэтому для нас это особо значимо. Здесь собрались тысячи людей, которые сегодня рады встретиться, собраться обратно на исторической родине. Поэтому я хочу ещё раз поздравить всех акинцев, представителей нохчи народа, Лам-Аьккхи, Аьккхи всех. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха дахдойла. Здесь я вижу ребят, Умар, все со своей группой приехали, не являясь даже... Вот что самое главное в нашем народе. Мы не являемся представителями акинского тейпа, но мы являемся представителями нохчи народа. Поэтому, несмотря на это, Бено волу Ӏумар, Эшбат волу со и много наших кхиберш, мы собрались здесь, потому что для нас это очень радостно и очень значимо. Иншаллах, теперь мы можем, благодаря кропотливой работе руководства нашего, которое сделало, проложило дорогу, мы можем добраться в самые недоступные места, которые буквально лет 5-10 тому назад вообще было невозможно. Я от всей души поздравляю. Ещё хотел чуть-чуть добавить, что именно мечеть восстановлена в таком же стиле, которой она была и ранее, с 18-го, с 19 века, вплоть до заборного ограждения, которое они постарались восстановить, всё реконструировать, как было ранее. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Дала сий дойла.